Igenekerezo rya 17 Kigarama umwaka w'2021 mu ngoro y'amakoraniro mu Kigobe, umushikiranganji wa mbere w'u Burundi Alain Guillaume Bunyoni yarashikirije imbere y'abakenguzamateka, abashingamateka hamwe n'abashikiranganji ibijanye n'integuro ya leta y'umwaka w'2021 gushira umwaka w'2022. Iyo nteguro ikaba ari n'icegeranyo c'ibikorwa nyezina bihambaye vyo mu bushikiranganji butandukanye uko ari 15, aho ibikorwa vyashikirijwe vyisunga integuro y'igihugu y'iterambere y'umwaka w'2018 gushika umwaka w'2027, Plan National de Développement édition 2018-2027. Iranisunga imbono ariyo Vision Burundi 2025, ikisunga kandi integuro y'igihugu ya wa mugambi wo gukingira ibidukikije Ewe Burundi Urambaye. Dukurikire umushikiranganji wa mbere w'u Burundi Alain Guillaume Bunyoni, aho uyu munsi atubwira ivyo mu bushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi hamwe no mu bushikiranganji bw'amazi, amasoko ntanganguvu, ubutare n'agataka. Ubushikiranganji bujejwe ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, twovuga mu bikorwa bihambaye ko hariho ibikorwa byo gutegura imyaba, kidufasha hambavu y'aho tuvomera hatagira imyaba. Imyaba nayo irahari, iradufasha kugira ngo turonke aho turima mu ci. Ibikorwa bijanye no gutunganya ivy'ifumbire kugira ngo ribonekane kandi rikwire hose, kuduza igitigiri c'ibitungwa canke c'amafi, kongera kuduza umwimbu ujanye n'ibiterwa njabukamazi kugira bishobore kwinjiza amafaranga y'agaciro, tutibagiye gukomeza ubuhinga mu burimyi n'ubworozi. Harimo ibikorwa bijanye no gusubira kwambika ibisata tubona yuko byagiye bisinzikara, bikamburwa ibiti byavyo. Harimo kandi n'ibikorwa bitandukanye byo gutunganya isi neza kugira ngo ishobore gutanga umwimbu ukwiye. Ku bijyanye n'ubushikiranganji bujejwe iby'amazi meza, ubutare, umuyagankuba n'ubutare n'agataka, naho nyene turashimikira ku bikorwa bikurikira. Mu bikorwa vya mbere ni ibyo gutunganya ingomero z'umuyagankuba, les centrales hydroélectriques, mu bice bitandukanye by'igihugu. Mu bikorwa ugira kabiri ni uwo gutunganya iyindi miyagankuba itavuye nécessairement ku mazi mu Rwanda, ishobora kuva mu izuba, ariko ni n'uwo kumurikira ibisagara bimwe bimwe bitandukanye kugira ngo bishobore kuronka umuyagankuba. Aha ntitwibagiye ibyo kugaruka ku kutunganiriza neza abenegihugu kugira ngo umuyagankuba n'ibikoresho bafise bakoresheje bashobore kandi kubibungabunga neza.